Asante sana. Na kiogendera. Beyande kabisa. Narenga ndande nchenkwanira abantu baitakega. Narenga sana abatigete nande no barali ali usemba kinake. Oh yes. Ikini kikene kigima karibu sana anse studio yemasema andake nabuguchaka sokoto tebinga ayeningo nande nga ikwarure asinchira yabene kigima samalieta. Omotegereri ontegerete no moralia. Korkujeska kwambukomete inche no mobisa boboremi hasabo wechinsu ase sub county ito ya Bonchari longo koregasi. Yes. Yeah. Karibu sana Jessica umetenera mobisa boboremi anse studio mwanchi mwigeli na kinga gito no wechinsu ine liboli letu lina awame na big question what challenges mechando kyokumera na nero ekerogo tugachinsu chiago ndake aino mutubwe chinsule onya tulimo tugime chando kinyo kurumo tugime tujana kumira na nero yema sema katokwanira obulimbwe chinsu andake tuchake yema seyemo katukulili obulimbwe chinsu ine chinsu obulimbwe chinsu nakiburu bya songoro busi asoro kongorwa busi nsariko minto chinsu ne chiamana sana yente ketanga ninkelinga yes demand ye chinsu ya chire igoro squeeze abantu abange banchite white meat asenswere yemo nande ensu mostly abantu batamire ensu asengencho ensu torikorwari ensu torikorwara yes ensu torikotumeka mali yoko konye tuga bona abantu abange bararenga ensu yiga nero era koreke etabwati ande marwire mange nande tarikutumeka marwire mange rogo okonye rema kina kigente kenene kia keirira abantu abanene kuminyokera obutugi b'echinsu ande kende chinsu nchitaiti bagane chinsu nabo kubeka space nebense enke nabo kumigerera igari obeke structure enke igo watugire chinsu chao chinsu kero bwati chinsu chao nabo konyo nyore nibo squeeze onte otanchi tinsu ngoe tandi kali market uko negero white ni kimaito nachanga chinsu sana by the way jitingali zina michini ensu bwate nengo mono igo pero koko range space yango chingoko chire ose duration chinsu ne chingoko ni gustumeke twaranga chinsu chikwerenga kenke andi chinsu chigutake space yenke nandi nwenenda the cost of production ye chinsu korengana ne chingoko kwanyoranga chinsu chibwata cost of production yerenga sake ko kore ko kero kubwekani ne chingoko ponto amanya kororanga abaremi abantu abange baito bagusi buno obisi yanali bagocha mara na mara nkonye ntuke chinsu Wachimulili Madam Jessica umete mwabisabu bule mikurese sub county ya Bonchari aiga ase studio ime ya 102.7 Negetembe FM Negetembe television mbuli kilimo hai katukwa na kilimo hai mbuli moyo uyoka letu wasili libagali nene gose kwa isani kubwa na shirika la BioVision Africa Trust kwa kina kwenye obo menyi wiga wechinsu ine numuli wechinsu le mechanda kyogwetera ntubuguli simi obadai kironya usanga amo andake katuko na obutugi wechinsu obutugo bw'ichinsu ngakibugo konya ngakibugo improve obugima anene mono ase mangana ali yake bo chenu nutrition wise nabo yokolete nibo guse ningo ase chinka chito chinsu nsarigo minto chinsu negento kyamana kerabari baito baise kubancherana nande bacha kubure myoboya kente kitangani ensu rich keronkwane nigoro ni nutritive content ensu rich in proteins ngetangani vitamins na minerals unga kero kwanyorere ensu yawo kerere sana kwarire vitamins kwarire minerals na kwarire proteins ensu yoka ensu arafe kintu kende kya kabere na ensu naboko nyonyore niba unabona chiskuru chiko iguru muntu bwate chinsu chagali nabako samba aoni anyore niba guru mwana no enege tabo chinsu na cyane chibwate faida mono asenje kero toba chinsu chiga mache amacha ari nkunyabeka toro boyo yes bone ise ko banga for example kiangazi gyakire amacha ega nabo gutumeka gokora ko irrigate ko mwagera ebimeri bya biri mu mugondo ko improve the status yeche bimeri biga no production yemeri bya kareke byakire igoro igento kende kero kwa rusiri chinsu cya uroche obo chafu mbori bori bogutikara ase gari asendanye yes very fertile okurusiororo obo iri mugondo gari go increase the fertility yeri robali yawo
liroba ria ori ku increase fertility production ya bimeri bindi bense yokoraki ekogenda igoro iko chinsu nchibwata maana mange agwase amang'ana yakurukunga kulinda liroba andake umonchi mulili naro kumiringa amachali yechinsu nandi namayakale ya amachali yechinsu namayale sana kero tokupeka chinsu cheitoro chegalia paka tutume ko buyo ko fertilize ama chinsu buna kemeri kendi gyonsingeta gete amachali fertile amacha nkia amacha akobera fertile egere allow there is a ebimeri mbire bike bikuruku planktons bira amache maria bichikomera ise kobanga muremyo yegatali angene chinsu istarachiragera usene sabari achitiri tukugusabere chinsu itabo chikunya gusaba bibira ndagera chigo feed naturally ase emeri biri bya merira amache ime koruo oko fertilize amacha yaiga bono muremira bagutume ko buyo bwechiombe atume ko buyo bwechingoko mono obuyo bwechombe no buyo bwechingoko. All right. Yeah. Andake Madam Jessica katukonera obulimi bwechinsu ngaibono omulimi oganti kuchaka na nchunsaliwo na yulinga ntiko chaka bono obulimi bwiga ngayagiya akwaga chendani yechinsu asagiya sichirabe bya kabisa egentege tangani kero na chiri mwawo kwa chiri kondangerenga Jessica kwamba ko mwobisa nintete ko chako bulimi obo ngocha mwawo galia egentege tangani kurige no bwata amacha yesosia yanereli nembura negesima osena yo mufereji then amachaya ngoka male ostari gukama asengencho insuna machi tori go chirusiororo echiramo ensu nera mache na mache nensu bono tokorara aligereri the source of water esosia ya mache nereli egento kya kabere twamanya kurigereri nga slope yo mugondo ngakiori twarigerege trimboko kyo mugondo chinzwe chitagete ase asaterem chinsu status atrem so that in case breve nyinge etirimboki amacha tu amange ta tirimboki chinsu chikoteki chigende so gente ketanga tukurigeria mache source of water egiyakabere twarigere the slope asamacha kurwa asamacha ko egiyakabere slope totagete asatereme slope etereme egiyagatatu ntubwate types of chindan bono muri mikarante biringa tutabene ndani ya roje narigere liroba irindrobaki nkilaiso iririko retain ya match because totagete liroba asamacha akoraki akogenda twarigere liroba kento kende twarigere security etora kubekereze chinsu echiga mami tonyore nchiyo very important twaburi omurimi ngakitogo kubekera chinsu echiga iga how safe chigo chakoba mara mange ngaboko tokobeka chinsu twanyora dirichi yabe chebere mitinyene tana bana mbastene net yaburire ba korereke barusi umurimi nando koraki ogenda sara security is very important kintu kintu korige ndani yito ndiri konyebeka semetere menge meringam chinsu chitagete liberera the temperature the direct sunlight koraki agenda samachali bono ntotageti ekwerende ntotageti asemetere menge nane namo nande kereme amatali yemeta yemuringamu agure roche tariko chia matatari ko chia gunda yaya bona ko genda gara chaka ko compete oxygen ne chinsu chika chikarate chira machimi one gone binte binge to kurigeri sana kera to ko karake to tete ko seteri ndani na kitoko tete nga murimi ndi kwensu tete uchago burimi obo atara sicho bisi chito chia agriculture anyoro mutaala mu bisororo agende paka galinka amororere mwaya alinga kya korerekana na andi ndani kie yataite because ntubwati chindani chianga antubwati ndani charoche right wono mwenchu mulili no motegereri na nako tebinga no murubuli kurukunga obulimi aye masemo kilimo hai na kilimo hai no murubuli gochire masemo wita sigeta sini kekia gona mpaya mugetembe read 102.7 nigetembe television uno kuletu suna by Vision Africa Trust ikire king ncho tukulili obulimi bwechi nsulero ya masemo no mwabisura studio kurase sub county ya Bonchali none other than Chuska Umete yatunya gusanga amonere bono Morogova andake bono mbi in type kichi nsuchire chingi yana manasiro bali gusi omanyete omulemi ole gusi ni manyete ngata kuika no mulemi kale Mombasa naboigo essentially climate conditions kusiga iga mostly since chikwenya kwa chikoba type ibere egekoro nenkonye that is a rugeri ende yekinyamurere togo tebanga tilapia na catfish catfish nensweri eriende nenkonyeri no kore nkonya kuri nkonyo nsari ninyi manyete kabisa bone sina chitogo prefer abare mibaito babeke wae togo tebe bana beto babeke nkonye ose gekoro one kerto korige gekoro market demand yae abantu abange ba ngo ebikoro bakori nande kero kuchako buri miwe gapa korige rie chiro yawo ngakiere egento gya kaberi chinkonye ani etilapia
tilapia ekwama bwangu na ande nera adopted ni climate conditions ya usi na ande either muri mina bagwancha abeke either enkonye abeke chionsiamo asendanie yemo lakini ngakia guchibeka akoganya kero chitila asenge chinkonye nkuri chire chitilapia ponto gocha guchibekera ndimo na chinkonye chigo kina bwango kubwa chitilapia bono korabeka chitilapia riche ikirange metenye 3 kwamanya kubeka chinkonye na ande advantage ya polyculture the type of farming ekuru polyculture chinkonye amo ne chitilapia amo nero rasengencho chinkonye echikoli chitilapia yes ise konye ngangu agenda kwe guchi chitilapia chikoiborana chikobiarana that's mixed sex maite nabo chikubera pake population yabe nyinge kubwe space eri eregali yes bono chinkonye chinko control the chire population ye chinsu chichire ndani chiago konya kwamanya konyara kumanya estimate yendagira kwa chinkonye ye chinsu echiga na ande chinsu kokina kwa any space okay igomano murimi ontegererete beke chinkonye kusabeke chitilapia but mono chinkonye because of the market demand yani etilapia etilapia kwani kwabo koligoro kwani kwabo koligoro tilapia nkolengine ebikoro egekoro yes kigato china bonga kikamanyite anake ekirtugu kwanira igoro nimaite abalimi bali gali munaruga ndikuchaka kulema chinsu lakini unakuchaka kulema chinsu bibuliringa bintu kibono ndatumie bya bwango mono kwaga chindani yane unabono no yase nkayaye mutemi ngomite kibi the materials used materials tire used for example chindana ata banchire type ibere neri eranka neri yaroche yes njakere eyanka na mono gutwara tape measure ebuti ekina kigintu kya maneke egia kabere otware ebite bitambe bire 1.5 bire strong tokoroka pegs okay ina bigo chigotokonya to demarcate komesha kintu kya kabere otware string kosengoli because endani nebwate encherera koreki era agachu ntobwate the inner circle engoreri yeme nichi slopes chisco bone engorekera twabekire chipegi chiri engori iga ngotokonyere ko koreki kusiba round twamanya kumanyanga yengore yaimekerete ni yaisiko chi slope ngaito gwakachikere then nande buna mwagacho ndi wensi no takeire spade no takeire wheelbarrow yoko musamaro yako yoko somba maroba and then no takeire ekwerende obonyansi no wakorire ko agachenda niga chi walking paths chiri chiri reinforce either na magena oso chiri reinforce no bonyansi so that amaroba ari kere mbra ya ture takoraki tachikoira naime yeah wasemi byakuru asomolemi yata umanyete nando mwabisabu bolemi Jessica Omete wanchimuliri katonye kusangamba kigima no era ngo chini kuigolisi miyane badayo tevenga yinga kigwiro wasemi bugabu bolemi bwichinso na andanyo wanchete nsu nabakotebanga akene bayire nsukie bwanchete njina tabe nchunga nchete nege koro bona hatingu maneli igwa nchete no bambire nenkonye ara tutebega iga kertukunyo kwa na iga onsi madam Jessica ine bono omulemi ole gusiga iga ngajiara rusi embusuro maite tukwane embusuro because ono bolemi fingerlings embusuro yejinsu nabo igwa bosemi obuya bwo botigo mono abari baite tokuba encouraginga to base kogore ebi embusuro korwa so muremi yonde ntobwata chifamu chire authenticated chire certified mono ga iganto bwate farm yaito ekurukisi county fish multiplication center ere mate gari nyambera no ira hali damuro chali no ale damuro chali igobono muri metete konyore bimanu byaye agende mate gari nere farm authenticated na ale kerora anyoro muchando oranyare ko complain ebimara bora enda seketa bimanu bitari ko kinonsa riko na bikunyarikana osoye wimanu biri biko menta na biko iborana na biko nyarekana lakini karo wachira se farm authenticated mategari toko bako ni bimanu bire monosex biri bitari ko ibona bito advice y'abantu babeke bitari ko ibona because of the space then pia nto bwata came free erekegati abonye mure mtawe kaga se farm ito na bako yandagari Kenya Marine Fisheries Institute gari erekegati na ranyore bimanu bya yororo all right bono andake ekiratunyo kwanira igo omanyete obulimi obuiga bwichinsu mbuganeti abongana mange sana omulimi olio ochakire obulimi bwichinsu bono igo totegera tegali andako ganti kumanya obosemi obuiga bwichinsu ngaibono ngakyumulimi yarakore amanyenga kakalimi gali ngakira kora amanyenga bono andake chinsu cha kinire mwete nabongo tukara kintu mwatu manyi bwichinsu
ntobwate chi duration chinga kichinsu chito chikoba sendani na ntomaitenga na tutachikora sampling tomaitenga chinsu chiga chakorereki chakira kini muri ndi bwensi uri serious otageto amanyo buri migusakoro buri myoboiga ako bange somo bisoye so that chinsu chiga ntikokora sampling ne process tokuru chinsu roche twachipima twamanyanga chi gram irenga chikire is a very important exercise yasengenje sampling yake twakorere na tokote bi muri ndagire ngana ki ako achinsu chiae because toko chipima twamanya ko rigere the number of the fish twastogeti arafu twamanya ko calculate na biomass oborito bwensu kwana nenda gira chinsu chikoli twamanya ku advice muri miunga exactly the amount of feed akane require kere nswe yemeyemo kono twamanya ku calculate the chonsipi so sampling is very important ensu yeito kerere ndirebia aire the right feed na ando stocked the right fingering from our certified hatcheries ekoira ko chakire metenyista saba enso ya chakire koba ya chakire ko 200 grams iyo the table size mara kalingo muntu mulemi agwenta ko endagira ensu yaye kiranye tugete ensu ko nyendagira mara kabere na tege ko mulemi ambwate bya sana mara kabere rituko maambi na magoroba depending on the weather kere mbure twete ensu chito ntorigo chiandagira ebe mburanja turi tukoli imansu cha utorigo chiandagira igoncha ratego chikuna insaratego chikuna senge njuri yiri mapema na ngo chakantu watebanga bimeri mbire ro chali bike oh yes biko nga phytoplanktons yes so chinsu chitu chiko chako feed naturally so ngiki toko tebiri muri mangata chinsu kere ewedere erembe go sembure twete inswe chigana chinoranga nguri chirendagire the enzymes echire dormant meaning nginga ko ende west stile chiko nyiso kibune west kero cha so kibune west etachikonyeti teriko ba digested cyanya guchafua amacha so umure min twice ogochia okora ryo mugaso balire nalyo kwa chinsi cha around sainega ryo mugasoro na magoroba naro gokorera ngo mugasono roro saa 10 na ando chirutere na ando gochenda gira chiranya ro gukora within 10 to 15 minutes torukuruta tubuno genda ora tegunie ya mumure ya within 10 to 15 minutes muri mtenna gali torangenda gira kwa chanja akora that's the amount of feed wanta kwa chinsi chao andake Jessica ni ndo chichise chikomyoka sana nchibuno mulemi bwe chinsunga inda aho ni chinsu cyane ichirunga inkonyora mono kero ro mulemi bwe chinsu naboko ligichira se chiskuru chi hotel and then nabo join farmer groups na mogo chamo inwa abanyene mwero seri echiro busayo mwene buno mulemi nabo korege ntukora value addition kwasamba chinsu cyao wasa okisiko gari umuntu bamaitenga kwamboka chinsungu toka chirororo naboko narororo then intobwate abangina mbara abako chinsu aggregators ababechi chiro sometimes nabo toko link y'abaremi baito na aggregators bechi chiro bacha bakoraki babagoli yeah Licha bantu bangisana baratumira ijumbe cyabagaiga andake gosoma ibere isatu bono morgoba kero nkuligirira cyaso iregali turachukura nalige igotebanga Liliana nyama chibo iribu ya mbye muno asincho bosemi ubuya kurbo nchali uyu umwana uyu yo minta nabagoteba igoti medio sako manyete ubuli mwichinsu gusino buya gaki ntubwati bosemi nturabarangilimba chiko tosomi kuruchinsemo chia ikonge nabakoligo Albert Mugambi bwire buya nkubulia okay asante sana byono sana aiga ikigana iranili libulia yendo chiriko nda iskasini ni kulinda sante asincho meja munda niko ndani na Judy bagoli kagaiga asincho bosemi buya bwichinsu bono andake Madam Judy Madam Jessica ekertugu kwanira igoro yamangana yubulimi bwichinsu mbosemi kyubuiga urae umuremi uli omoge beginner ulianda kuganeti go chakubuli bwichinsu tamaitikende egente tangani kero umuremi uli ontegerete otaite go chakubuli bwichinsu insu umuremi ombotaiti tama start small okay chaka niwene pondie yemo konya turane nemona bari banda gateba agonte ngo mu bisante techindani sana maki uko chakira chindani sana naye n'umurimi omugeni turamanya kende gyonse so buri miyo botete patience start small then grow gradually egento gya kabere before you start ensure that ingakwa nyore technical training chinsu nchinga buna ngokora agenda orete mambi bichuchu beke mwawo so onyore technical training from our technical officers all over the county wenye mirango rangi mbarororo usiye itaba bisambaroro kere sub county mbarororo nyora obosemi obuiga then kurugabu okore the correct stocking
Anne mono nsari konko nyatoro murimi abwate endani enkeiga otaka kobeka chinswe 10,000 ina asara murimi ominto at long last chinswe chingo kuchira sen chinswe tight space so just go small alafu gento kende correct feeds kero chako buri myoboga ebange nendagera chinsu nendagera nande tari ngoko kwenda kwachirutero boke mamambi koira na nyumba ane mambi wachi goturutera chinyeni chinswe chibwate endagera yabo chikoli eistokoroka commercial feeds chiko ekugorukure bunaga gantu bwate no kemeduka ito wendagere yo gotoka mono no abari baito bakoraki no bakonyora egento kende abari mibaito kero tete ko grow ne obore myoboiga dikirerie chiro yawo chinsu engakinera orokonyora chinsu chitu chibwate market Jessica na watu halingu cha kogendera kabisa engambe ya biringia kulinda sintu acha kanda ketenyulirake ndo chinga kichakandire chisebira mangana manyingu cha RC television na antu tabu na ili chiko kulinde ngugwa kirambia mwana asengu sanganitu ya sobole myoboigano bosemi obuya kigma na andinga kide nchingina ntuiro lirangani igabu ya tunjisangamo asanta soko mana intu mwencho muliringa kurunga Jessica Omete uitua sanginera sobosemi bubole mibwechi so nsamuli ende Cyrus nyakuni ukoleta mwana maji ya sinchubo ikiranu RC television gendra kumana Getembe radio na Getembe Fiber murubuli kurunga bio Kilimo Hai na Bio Vision Africa Trust gatuko kura nchinkuru kwa Geoffrey Osarigo. The Organic Farmer.